Saya selalu ditanya oleh pemuda belia, Ustaz Abdul Somad, bila malam pertukaran pergantian tahun 31 Desember, malam 1 Januari, apa yang mesti kami lakukan supaya kami tak terkena perbuatan maksiat, dosa? Kalau di negeri kamu ada masjid yang buat majelis zikir, datang. Kalau tak ada, tidur. Kami tak boleh tidur, makan ubat tidur. Bismika Allahumma ahya wa amut, tidur. Sebab bila tak tidur, kita duduk di rumah, tonton televisyen, datang kawan, ajak keluar, pusing sana, pusing sini, buat dosa, buat maksiat. Tapi kita malam ini, Masya Allah, tabarakallah, malaikat yang menjaga kita malam ini, esok subuh, selepas sembahyang subuh, malaikat yang menjaga malam, dengan malaikat yang menjaga siang, berjumpa pada solat subuh. Selepas itu mereka menghadap Allah. Allah bertanya, bukan kerana Allah tak tahu, Allah nak bagi tahu. Allah tanya kepada malaikat yang menjaga malam, hai malaikat penjaga malam, ya, apa yang dilakukan mereka di Shah Alam malam tadi? Mereka ramai berkumpul. Buat apa? Konsert. Mereka tak ada buat dosa, mereka tak ada buat maksiat, mereka berzikir, mereka beriktikaf, mereka mendengarkan tazkirah. Mereka ada juga beberapa yang tidur. Yang tidur itu pun juga selamat daripada perbuatan maksiat. Jadi setengah pemuda ni datang ke saya, Ustaz Abdul Somad, macam manalah saya ni ya? Kenapa kamu? Saya ni kalau Nabi kan sikit tidur, kalau saya ni sikit-sikit tidur, sikit-sikit tidur. Pemuda yang tidur menyelamatkan dirinya daripada maksiat lebih baik daripada yang terjaga dan buat maksiat. Tapi jangan sebab ini tidur semua. Gagal kuliah, gagal PhD, tak berhasil bekerja, semua direktor mengadu, semua manager-manager semuanya. Jangan dengar lagi tazkirah Ustaz Somad. Selepas tazkirah dia, kamu tidur semuanya. Kita ini makhluk yang kalau terjaga buat amal, kalau tidur pun dia bernilai amal. Kenapa tidurnya amal? Sebab dia berkata Bismika Allahumma ahya. Jangan baca, kadang mau tertidur. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, semua perbuatan kita adalah ibadah. Kenapa? Karena kita tidak mahu dijajah oleh siapapun. Bagaimana dengan orang-orang yang masih dijajah jiwanya, dirinya? Siapa yang menjajah kita? Tidak ada yang boleh menjajah kita. Kita manusia yang bebas, dilahirkan dari rahim ibu kita, tidak membawa dosa. Dalam Islam tak ada orang yang lahir membawa dosa, dan kita pula tidak membawa dosa orang lain. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Kamu tidak membawa dosa orang lain. Oh, jadi dalam Islam tak ada kita kena azab sebab dosa orang lain. Mana ada? Tapi ada dalam hadis Ustaz, innal mayyita, mayat, la yu'azzabu, diazab bibukai ahlihi, kerana istrinya menangis. Istri menangis, suami kena azab. Maka kadang bila suami meninggal, istri menangis, abang, datang Ustaz, jangan menangis, jangan menangis, nanti dia kena azab. Jangan menangis, dia kena azab. Kata suami-suami, susah betul lah hidup kami ni. Waktu hidup pun kena azab, dah mati pun kena azab juga. Kenapa kami ni begini? Hadis itu sahih. Hadis istri menangis, suami kena azab tu hadisnya sahih. Tapi mafhumnya yang tak sahih. Apa mafhumnya? Mafhumnya zaman jahiliyah dulu, orang-orang kaya nak tunjukkan kayanya, maka dia jemput grup menangis. Saya kaya, bila saya nak mati, saya pesan ke isteri saya, istriku, nanti bila aku mati, biar supaya semua masyarakat ni tahu kita kaya, engkau undang grup menangis yang paling kuat ya. Ada level nangisnya sikit aja. Itu grup yang ekonomik. Tapi kalau yang itu VVIP. Engkau jemput grup ni ya. Lalu istrinya melaksanakan wasiat itu. Dia keluar duit untuk menjemput grup menangis tadi demi mengangkat harkat martabat suaminya. Itulah yang diazab. Bacalah asbabul wurud. Kalau ayat asbabun nuzul, tapi kalau hadis asbabul wurud, sebab turunnya hadis itu. Mengapa sampai Nabi mengatakan suami diazab? Sebab istri menangis. Sebab istri melaksanakan wasiat daripada suami. Adapun kita tidak memikul dosa orang lain,
Kenapa kita merasa terjajah? Kenapa bisa merasa bersusah hati? Pikirkan saja dosa kita. Jangan kita pikirkan dosa orang lain. Kita menyelamatkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yauma yafirul mar'u min akhi. Orang akan lari dari saudaranya. Wa ummihi, ibunya. Wa abi, ayahnya. Wa sahibatihi, istri lari dari suami, suami lari istri. Wa bani, anak-anaknya. Likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughni. Setiap orang akan berhadapan mempertanggungjawabkan semua perbuatannya. Hembusan nafas, bisikan telinga, lintasan hati, gerak lidah. Ma yalfizu min qaulin, satu kata yang keluar illa ladaihi raqibun atid. Ada malaikat yang mengawasi, ada malaikat yang mencatat semuanya. Ditunjukkan malaikat, ini kitab catatan amalmu, Iqra, baca. Kita tak disuruh baca Quran. Di dunia kita disuruh baca Quran, di akhirat kita disuruh membaca catatan amal kita. Iqra kitabak, baca buku catatan amalmu. Kafa binafsikal yauma alaika hasiba. Cukuplah itu sebagai penghitung yang mengira semua segala amal-amalmu. Mudah-mudahan dosa kita yang lalu-lalu diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Majlis kita ini majlis zikir. Selepas kita ini berzikir dalam kitab Musnad Ahmad bin Hanbal, maka kata malaikat manakala kita tegak berdiri, qumu maghfuran lakum, berdirilah kamu dalam keadaan dosa kamu diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Banyak-banyak beristighfar dosa-dosa yang lalu. Saya Ustaz Abdul Somad lamalah nak ingin bertaubat, tapi rasanya malam ni lah saya ingin bertaubat atas dosa malam. Macam mana cara bertaubat? Mandi taubat. Macam mana cara mandi taubat? Basah semua dari ujung rambut sampai ke ujung kaki, semua basah. Kaki dulu basah apa kepala? Itu tak diatur dalam Islam. Nak kaki dulu, nak kepala dulu. Kalau pergi ke Port Dickson, kepala dulu. InsyaAllah. Kalau mandinya di laut, bukan cuma dosa hilang, engkau hilang sekali. Mamin muslimin yudhnibu dzamban. Kalau kita ada dosa, summa yatatahhar, mandi. Tak boleh mandi, kata doktor, jangan mandi tuan. Nanti kalau mandi ini ada sakit tulang mati. Wuduk saja. Wuduk pun tak boleh juga. Tayamum. Tayamum tak boleh, ditayamumkan. Tak ada jalan lain, tayamum habis. Tak ada orang tak boleh tayamum. Selepas itu summa yusalli raka'ataini, sembahyang sunat taubat. Usalli sunnatat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Setelah itu summa yastaghfirullah, beristighfar minta ampun kepada Allah. Sependek-pendek astaghfirullah, agak panjang astaghfirullahalazim, lebih panjang astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang paling panjang sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika ma stata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Dibaca sekarang, tak ada yang menghalangi kita masuk surga kecuali kematian. Dibaca siang, tak ada yang menghalangi kita masuk ke surga kecuali kematian. Maknanya mati masuk ke dalam surga. Dosa kepada Allah, kepada jiran, kepada kawan, kepada sahabat, kepada ayah, kepada ibu, kepada saudara, tak boleh ditebus dengan solat sunat taubat. Mesti minta ampun, minta maaf. Kamu dah minta maaf, minta ampun. Rasanya sekarang kan lah tak lama lagi Rajab, Sya'ban, Ramadan, Aidil Fitri lah Ustaz. Yakin betul malaikat maut datang selepas Aidil Fitri. Jangan tunda. Nabi naik ke atas mimbar hari Rabu. Rabu, Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Isnin. Hari Isnin Nabi meninggal. Hari Rabu Nabi naik. Apa kata Nabi di atas mimbar? Man kuntu jalattu lahu zahran. Siapa yang pundaknya pernah aku cambuk, aku nak mencambuk kuda, ujung cambuk kena pundak dia, falyastaqid minhu, sila balas. Balas. Sahabat semua menunduk, tak ada yang membalas. Mereka sedih. Nabi minta maaf. Mereka tahu ni tak lama lagi. Lalu kemudian apa kata Nabi? Man kuntu syatamtu lahu irdan. Siapa yang aku caci maki, kataku kasar, luka hatinya, falyastaqid minhu, balas, sila balas. Nabi bercakap semua sahabat dia. Yang ketiga apa kata Nabi? Siapa yang ada duitnya aku pinjam, sila tuntut. Bahu, semua sahabat memaafkan.
Hati, semua sahabat memaafkan. Duit, tegak. Nah, memang duit ini susah nak maafkan. Tegak sahabat. Apa kata sahabat? Inna laka alayya thalatha darahim. Engkau punya utang 3 dirham. Duit emas dinar, duit perak dirham. Engkau ada utang 3 dirham. Fadl bin Abbas, saudara Abdullah bin Abbas, anak Abbas bin Abdul Muttalib. Apa kata Nabi? Irfa' ya Fadl, tolong bayarkan Fadl. Nabi meminta maaf. Lebih baik minta maaf di sini daripada nanti kita mencari di mahsyar. Mahukah tuan puan datuk datin yang mulia memaafkan Al-Faqir Abdul Somad? Dari bunyinya macam tak mau. Maaf tak selamanya dikeluarkan lalu mulut. Mungkin dalam hati kita meminta maaf. Masalah orang tak memaafkan kita, itu bukan urusan kita. Yang penting kita merendahkan diri kita, merendahkan hati kita. Kita adalah orang yang paling banyak silap dan salah. Saya tak pernah silap, saya tak pernah salah, saya tak pernah lupa. Saat itu engkau sedang silap, salah dan lupa. Masumiyal insanu bi insanin illa linisyanihi. Manusia tak disebut manusia kecuali kerana lupanya. Kullu bani Adam khatta'un. Semua manusia ini salah. Wa khairul khatta'in at-tawwabun. Sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang bertaubat kepada Allah. Mari kita mulai malam ini, esok pagi, sampai kita hari kiamat, sampai kita mati, anak cucu kita semuanya soleh dan solehah. Allah menjaga negeri yang kita diami menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, pemimpin adil dan amanah. Anak-anak kita semua soleh dan solehah, keluarga sakinah mawaddah warahmah. Mudah-mudahan semua kita diberikan kebaikan dunia akhirat, masuk ke dalam surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.